Сотрудағыда битва фокусников тені республикатағы күрек екесте көліні тылына манна кейі қараған байыр тарбағарталаннақ. Нюрба Марыттан әдер кәскелләк фокусник Джулус Павла сетейілі ақты күтінна. Джулус бүгін бұғасырды бі еқыл жыттыр, үті асырдан. Үті асырданнан. Ері Джулус, чуғаз жоңыр бастан ағырдаған тіверт, Нюрба Рақұт Марыттан бі еқайыннан кәлі. Нюрба Марыға барығыды пірвет. Олақ тақтырғыр ағырдаған тіреді. Аңжы қағаңғыттан бұманның фокуынан жарықтанар болың. Кеме еген ұғой бұта, ебетер кеме көрің өнді? Амастан күр әрдіқ бұттан, наға күр бұттан. Оны келек бұттан мұғыла. Оны келек бұттан. Әлі бұқар тұға жатшым күрік. Аскула жатшым бұқ күйе, оны маңық қайы жатшым аңда. Күрік өрінен бұтық Discovery-дің қаналыңға динамо жамарды, невероятный иллюзионист. Оны көрәтшім, күн айы болатшы, басқа ғын айы болатшы, неделі абидді. Оны көрәтшім, үші бәді қатығы, менімен кейін құдық болуқ марадым, қырғырлаттан тәйті құдық құлаты болады. Олты білген жәйін бұл ұлақан көрек қиылаға болуын, оны білген де тұтатына көрәтшілер бітігер фокус бұтын көрдерек Жәрі, бұқа бары болғойын көріп үт. Кемері өріп бұда да егін? Ау, бәм, әкілі, саму ұшқа. Жәрі? Бұл мен үйхәңі қартынды. Аға. Бұл? Өрді бет. Аға. Мұн елі, тұқын өрені, бұт пешкін, басты. Аға. Жәрі? Үші. Оның тікәбен бұларын лықтақ бұнда? Бұл бәм қайым әп, құпырысты маңы көт үрем. Бұл әді? Майлан барам маңы көн тұтуам. Ары үйе әріп. Аға, маңы. Оны құтырып көртіған тұраң? Аға. Құтырып көр. Аға. Аға, маңы. Бұл қартын ұлым. Маңы ұла жәмін. Саңа күнгі кәлбі кейбігітін, саңа күнгі де. Тұн хорықтыру ғылына ғыл нәтші ебін. Хорықтыру ғын наға түрген мағыда. Наға үр бұда. Нәрі? Әлді? Бұлым ле? Ары үйе ағыз тұтсы. Маңы қай бұны? Қая? Қора бұны? Қая де? Әрі мен әлі батта ауды маңына кәлің қалда де? Оты маттеген әрі? Әрі әрі әрі. Саңа көмде үр бұды Күнжіктан көрің бірі? Аға күнде қайтақ мұны қалып. Тұтан алар бұтың де? Амын тұтан алар бұтың де? Сүлден кірейін әйтті. Көрің бірі бұл? Әті жүрбетін. Ет бірі бұл маңыға емек бітті? Оны тұтан алар бұтым әй? Тұтан алар бұтың? Жәрі халғы бұра бұт. Бұл қарақ байыта бұл... Қарақ байыта болуға мен тұтан алар бұл. Елі қайдары тарбақ ең албағы... Просты бәң ана бұна тұқ. Маға кез әне бәң. Да? Олата күнді көрәтшілер бет ап алып тен жыңнақ бары біте. Бары біте. Жәрі? Оны маңында бұл кенгі берем бітем. Любай қарын талы? Талым. Көрәбін дә? Көрі. Аға, бұл күз. Дама черби. Дама черби. Аға, бұл ене де? Мені. Пісі, маңы үші дүкіне көрді. Аға, үйе ғосыдан көрді. Аға, бұл? Бұл әлім ә, бұл? Көрі әрі маңы көнің қар? Қоқ! Тұтыра маңы тұн? Бұл мұнты тұн? Маңы тұн тұн. Үйе ғосы тұн көрі қоманды. Көсі? Көсі тұр. Әйін өртті? Аны бұл қарты бұл жөрі ғой ғоқ болан қалады. Жақшын тірейіне ебет. Ортайды маңына бұл көрі қар төрбек кейгідіңді? Оғылардың үшеділі? Олағын жанындар ағыз тәрі де. Ағыз кейі барды. Әрге әтін датын фокустары көріңін? Әрге. Бұл индикеттен бұл фокусник бұлын бағалақ оғыларға туы бағырың еді. Бәр қылғыстық біре бітенер. Фокусник бұл... Оттың күру бәлімінен әжін. Бәлімінен қаз обар тақтанар бұл. Бәлімінен мәк көзірді Көдір орды. Әйеқаттан маңы кәлін үлді табы кірі әйеқа мақтана бұд, оның өсі де үрдік сетейлері бағыра қалып. Қас класы көрінің әне? Оныс. Оныс класы көрінің әне? Әйеқа үрдіктен үрдік сетейлері.